palagay mo ba, tatagal ba ang Boss Lamon? Ngayon mo malalaman na hindi mo dapat hinahamon si Boss Lamon! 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 Kuya, pamili! Kaya Boss Lamon! Boss Lamon! Sana, tama na! Bilis! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Bilis! Kuya, bang! Ito mo! Bilis! Bakit na malapit talaga sa amon? Bilis! Kuya, bang! Kuya, bang! Bilis! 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 Kuya, bang! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Binalang! Pa! Sige pa! Kuya, bang! Bilis! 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 Kuya, bang! Bilis! Sige! Lamon! Boy! Lamon! Boy, abang! Boy, Lamon! Boy, abang! Boy, abang! Bilis, boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Dalag, boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Bilis, boy, abang! Bilis, boy, abang! Bilis! Bilis, boy, abang! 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 Bilis, ganok! Boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Boss Lamon! Boss Lamon! Boy, abang! Abon! Boy, abang! Oh, yan na! Yan na! Yan na! Madalan! Yan na! Panalo na! Panalo na! Boy, abang! Ayan na! Boy, abang! Boss Lamon! Boss Lamon! Abon! Ano ba? Yan! Boy, abang! Kunti na lang, kahit isama pa yung buto. Kunti na lang eh. Boss Lamon! Boy, abang! Abon! Boy, abang! Boy, abang! Boy, abang! Wala na, boy, abang! Oh, wala na! Wala na! Wala na! Wala na! Siguro lang o! Abang! Boy, abang! Wala pala eh! Wala pala yun! Wala pala yung boy, abang eh! Akala ko ah! Wala eh! Wala! Puro yaba! Wala! Wala! Wala pala! Lamon talaga! Oo! Lumalamon! Kaya alamon mo? Pinira ba yung isa? Wala eh! Wala pala si Boy Abang eh! Boss Lamon talaga oh! Ubod! Kaya nga Boss Lamon eh! Wala pala si Boy Abang eh! Meron pa? Meron pa? Wala pala si Boy Abang eh! Boy Abang! Wala pala si Boy Abang eh! Akala ko yung yabang na ako, yung yabang akala ko... Wala pala eh! Ako siya, tignan mo oh! Ayan o, yung pati yung butok, kinaan ni Boss Lamon no? Oh, wala, malinis! Malinis! Kasi mo, si Abang oh, dami pa natira oh! Grabe! Kanina ka ngayon? Dito na ako kay ano? Boss Lamon na tayo. Dito tayo! Dito tayo! Yan, si Kuya Abang, kasi ganun na ganun eh. Dalas na, wala na. Iwan na. Kaya nga eh, akala ko yabang yung yabang na salita, talagang panalo na eh. Pero sino yung pinaka-change niya talaga? Ay, ito ngayon, ito na si Buhay ko na, Lamon na. Lamon. Boss Lamon? Oo, maganda yung technique ni Boss Lamon. Kasi talagang inunan niya muna yung ano eh, yung sabaw tsaka yung kanin. Hindi ko kinaya ang hamon ni Boss Lamon. Magaling siya, Boss Lamon. Hello, mga kalabon. Kitang-kita nyo naman, may isang hindi umubra sa hamon ni Boss Lamon. Sa mga gustong umasa sa aking hamon, magkomento lang kayo
sa Boss Lamon TV.